Rudolf Diesel adalah seorang insinyur dan penemu asal Jerman yang paling terkenal karena menemukan mesin diesel. Mesin pembakaran internal ini diciptakan untuk menjadi lebih efisien daripada mesin uap dan bensin dan dipatenkan pertama kali pada tahun ke-1892. Dia adalah pelopor penggunaan minyak nabati seperti minyak kacang sebagai bahan bakar, meramalkan masa depan biodiesel. Dia juga ingin menciptakan mesin efisien yang dapat membantu usaha kecil, bukan hanya industri besar.